Televidente, bon nochi i bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Awe den programa, manera semper, nos tin Steven Cecilia ku nos ta forma un duo kuné. Nos tur dos ta di grupo di Diálogo Boneiru banda di nos otro miembronan. Pero nos ta na televishon, den medio di komunikashon, nos ta kara di grupo di Diálogo. Steven, bon nochi i bon bini. Bon nochi Arthur, bon nochi televidentes. Nos ta spera tin algo bon pa bos awe. Sí, semper nos tin algo bon. Steven, awe nos ta papia di henter e asuntu. Nos a komprondé ku na Hulanda miembro di PVV a duna di konosé ku e sènnan ku Hulanda buta pa e islanan pa proyektonan di sklabitut. El a bisa ku miñonan a hinka e sèn ei den kombatimentu di pobresa i lego bai asuntu di sklabitut ku proyekto ku tur e sènnan. Ki ki bo ta pensa? Tin un kambio den henter e aserkamentu di e pasado di sklabitut na Hulanda ku e gabinete nobo aki? No, bo sa semper esei ta e problema den parti europeo. Nan ta cuminsa nechi nechi caba nan ta cambia idea asina papia cu e dicen. Anto cualkier bia e ta cuminsa cansa hende de bes en cuando. Pero mi ta kere nos tin cu siña comprende tambe e ritmo di Europa tocante tur e itemnan aki, tur e onderwerpnan aki. Nos sinta warda, nos sinta wak y nos sinta spera. Sí. Dus esei ta e konan ferfelu tur bia, ta e koe ki ta geldig pa mas kos ainda den komunidat. No ta esaki so, tin mas kos den komunidat. Pa kombatí ami tin problema, ku kombatí pobresa tambe ta bon. Sí. Bon, pasobra relashoná ku pobresa bo tin kas, laga nos bisa bibienda, bo tin tambe e trauma ku wende ta ta pober, ku e no por biba na un manera nèchi, i si bo bot'é den e kuadro ei ta di komprondé Hulanda ta bisa mion kombatí esei ku e mionesnan ku ta bini liber, na inbes di bini ku proyektonan ku ta no ku ta un ku un ratu i ora e mester ta duradero, e mester tin un impakto. Anto Mi ta kere tambe ta bon ta kere ku ta falta di nos mes na Boneiru ku ya hopi kos no ta sosodé. No, nos tin, nos tin siguramente nos tin falta di dje. Mi no ta loke ta pasa na Boneiru ku no tin ku sa koperá òf mester di Hulanda pa hasié, 50% di nos banda tambe. Sí. Dus e esei no no ta ta kita fe mesa, pero e kos ta. Ku no tin ser realístiko si ku kada bia ku ta 50% hasié 60% ku nos ta stap ta bira tin mas rápido ora Hulanda grita hey tin sierto kos pa bo. Bira mag bira un tiki dominante den pidi Hulanda kiko nos mester. Loke ta loke ta pasa tambe tin ora nos ta Nos papia cu di armoede nos ta pensa riba hende cu tin entrada, pero si nos tin un cas cu digamos tres mucha den dje, awoki armoede no ta si nan tin nan laptop nan traha nan huiswerk. Awo como ta haci cu eso? Si nos papia tocante laptop ya caba ta bisa ta hende rico tin laptop. Si. Pasobra bo ta haya tambe ku ta bini proposishonnan for di Hulanda pa hasi e, laga nos bisa, e toeslag di energia pa e keda, pasobra Hulanda ke ta stòp na yanüari. Pero esei ta nifiká ku kosnan lo bai bira karu pa abo ku bo tin bo device, abo ku tin bo computer, abo ku tin ku buska kos, kon kon bo ta paga e konekshon ei. Sí, bo sa mi ami no sa pero mi ta mi a pasa den bisindario na kinan den Caribe bo ta nos ta como bisa nos ta redelijk ainda si mi bai Turks and Caicos mi cumpra un kai webo ku ta ocho dollar mi ta bisa epa mi no benda mi galiña. Bo sa mi sa economicamente con e coe lo lo refleha den comunidad, pero si e ta bira si e style cu nos kita toeslag kita esaki nan, e ta bira e style cu cos a subi mas tanto pasobra bo tin cu paga e cos di un manera. 90% di loke nos tin ta bin chafo. E ora ta nifiká ku si mi komprondé e meneer di PVV un tiki bon, ku su pensamentu for di punt di bista di Hulanda pa usa e sèn ku nos ta bisa pa bini ku proyekto, ku ta bisa pa bo bini ku proyekto ku ta ku no ta duradero, Mion bo inke den kombatimentu di pobresa ku si por ta duradero. Sí, ta por, sí, eigenlijk kasi komunidat un tiki mas. Konsiente. Konsiente, mas mas ey bo tin ku bo tin ku entrepreneur no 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 traha no ta sinta wara bisa meneer bin pa bo haña trabou, wak pa bo mes por krea algo ku bo ku yama biba dichi. Pasobra bo ta haña por ehempel de Caricom tambe ta ta Riba e tereno di sklabitut ku ta bisa wak, nos mester wak nos alimentashon, nos mester wak nos malesanan króniko i ku ta tin nan orígen den e komunidat di sklabitut, mal mal nutrishon i malesanan króniko manera obesitas, manera malesa di suku, preshon haltu, tur eseinan tin di haber Ku e ku e konsekuenshanan, ku e impakto di sklabitut riba nos riba nos komunidat aktual i ku trouma ta keda hunga un ròl. Si si bo wak bon ku mi ke yega na e punto ei ku si e meneer di PVV bisa tal kos ku nos reakshon ta bo a mira Ta asina nan ta. Ku nos ta bai tira falta riba otro ku sa tambe ta un parti di trauma. A abusá di nos antepasadonan, a hasi kiko, a hasi kiko, a hasi kiko. Anto awor aki, ora ku yega ku mester come across, ta bisa no, hasié, hasi otro kos ku ta kai nèt Den nos den nos calle pasobra nos na Boneiru tin pobresa y hasta nan ta papia di 40% di e poblacion ta biba bao di e limite di bao di e limite di pobresa. Anto esai ta traha riba bo emocion cu bo ta bisa berdad. Anto E ta hunga ku bo sintimentu. 60% di Boneiru ta suppose di gana minimumloon. Suppose gana. Dus bo pensa gaba kiko ta bin despues. Nan hasi un stap di hisa minimumloon pero ora bo hisa minimumloon suku tambe ta subi den tur kos ta subi. Un tin un manera pa kontrola prijs un tin manera pa. Controla nada, nan ta sigur nan ta berdad pero mi ta kere si cada biaha mi drenta chines mi ta mira e prijs ta otro. Awor Steven, e raport ei ta traha pa un boneriano ku ta señor Glenn Todey i bo tin tambe e e parti di sklabitut ku nos tin komo herensia ta e kasnan di esklabo na parti sùit di Boneiru i tin investigashon ku ta bisa mirando e kambio di klima ku na binti sinkuenta e parti sùit di Boneiru ta bai ta bai desparese ta bai no ta ei mas ku e konsekuensia ku e kasitanan ei tambe ta pasa pa historia. Sí, nan ta bai bai awa. Awe tin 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 bai duik pa bo mira nan. Sí. No, Awe esei ta nifiká ku bo no ta tende nada riba e tereno ei pasobra laga nos bisa e kas di katibunan ta un herensia ku bo ta e bon òf ku bo ta e malu e ta un parti di bo historia. Pero tin tiendenan tambe di e temporada aki, di e epoka aki ku a traha nan kas, nan kont negoshi, tambe ta kore riesgo. Sí, ta tin e kos straño ta, naturalmente ku tin awor ku nos ta segun mi, si mi no ta kiko, mas kasi trese aña orkan Fray. No, kan yega mas, mi sa ultimo ta ta 18, 7, 7, nee, mas o menos. No, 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 no pin me on the dates, No, no. pero ta basta tempo pasá. Sí, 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 sí. A mi Di na, sei- a mi no ta specialista No, den no, pero e, orkan. ko- e, e, loke ta pasa sí ta, ora shen aña pasa, nos tin hende, tin hende, komunidat, tin neiging di lubidá kiko ta ta e peligernan pa komunidat. Right? Si bo kue Bonaire shen aña pasá, bo sa ku kaminda turista bira bo ta e ta plasiá bo ta tin. Sí. Des. Anto naturalmente bo ta desaroyá, bo ta e tera ta bo ta build up, bo ta hasi tur kos, pero por pasa, por pasa ku awa ta yega te einan si algu pasa manera mester pasa. Nos tin e suerte, suerte riba mundu ku nos tin un kos ku ta yama Coriolis kracht ku ta skapa nos di tur orkan ku ta bin. Kon yam'é? Coriolis kracht. Coriolis kracht. Mi por splika oke ta asi. Un palabra hopi grandi, mi ño bo no splika mi, laga mi mes bai busk'é pasobra si bo splika mi, bo ta splika tur nos oyentenan i nan ta bisa, oh Steven ta sabí, pero. No, pero ku ta si bo ta di dueño sa ta drai menti mundu. No, si mi ta komprondé esei, pero ta bai pa Kada hende mester buska pa nan mes kiko ta. Ok. Steven, pero e pregunta den interes e, den inter e e dificultad aki, nos mester puntra nos mes como cu nos ta trata e punto di embargadura, impacto di sclavitud riba nos comunidad. E pregunta ken nos ta? Yo no sabí, ami di Rincon. Sí, sí, pero. No, mi tata ke bisa esaki promé, ta ta p'esei, anto ta p'esei, anto osea ta mi a lubida repiti, ku e situashon ku tata doshen aña pasá ke yama ta amenasante, a bota òf mas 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 aña despues a bota ku Rincon ta tin sinku shen aña. Ta buta ku tambe ku e prome bibienda katibunan ta na Rincon. Sí. Anto biniendo ku esei huntu, situashon den mundu, pirateria, ta buta Rincon keda manera un vesting. Skondí tras sero yuenta wak ta ei. Ok. Anto tòg ta ta nan ta ta ripará tin moveshon si pero unda hende nan ta. Ok. Esei ta ta un esei ta ta un konan ku ta ta pasa treshen piko aña pasá. Awo tresiendo esei dilanti Steven, ta bal la pena pa nos hasi un estudio profundo di e bario di Rincon, ki tipo di hende e bario ta, ki ki tipo di hende ta biba den e bario, kon nan mentalidat ta, kon nan identidat ta. Kon nan manera di biba, kon nan tradishon, nan nan balor, nan reglanan i tur eseinan pa wak ku tin diferensia entre otro gruponan na Boneiru. Por ehèmpel, nos sa ku for di Rincon a bini e personanan ku tabata ku a bira liber a bai tera Kòrá i tin personanan ku tabata esklavo a bini na Antriol. Entonces bo ta haña hendenan ku tabata liber, ku no tabata katibu, a bai traha den salu, ku nan tabata haña un rekompensa. I bo ta haña e grupo ku a bai Antriol, ku tabata traha den e plantashinan di di gobièrnu i nan no tabata traha den e salianan di salu pa Komo katibu, nan tabata haña nan botishi rom, nan tabata haña nan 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 hariña, nan pañanan, i e hendenan den Tera Kòrá ta hendenan liber ku mester a traha pa gana nan sèn. Awor, pero bo ta haña ku na nos liña, por ehèmpel, ta papia di e desendientenan di Indjan i tambe di e famianan di e militarnan Ku ta biba na Boneiru. ku tabata traha pa gobièrnu, ku ta Tilman, ku ta Todé, ku a bai stablesé den e bario Norsaliña. Sí. I bo ta haña playa ku laga nos bisa e shon blankunan kaminda tin administrashon a keda biba. Pero bo tabata haña hendenan di playa i e piskadónan. Ki kiko ta e kiko ta e kos di piskadónan, Steven? Kiko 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 ta diferensiá piskadónan for di e otro hendenan? Bo sa nan ta tambe ta tuma hende eigenlijk ainan ta hopi mesklá. Si, pero nan tambe ta desendiente despues di diesocho seis ocho ku nan haya tereno. Desendente katibu, desendente indjan, desendente meskla indjan, hulandes, katibu, indjan, whatever. E kos mas straño ta ku nan ta ta hende ta sa bon di laman. Anto esei ta tambe ku nan hopi hopi notabel pa boneriano. Anto hendenan di lamai ta tin algu ku ta buta ku nan ta produsi mas tantu yu? No ya, piská ta bo produsí mas tantu yu. Na na Pero famia grandi. Famia grandi e kos tin tin un tin tin mi no sa ku estudio ta ta lek pero tin no na no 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 na Boneiru so na Hulanda tambe bo yega na kanta ya bo ta kome hopi piská nan tin hopi yu. E tin relatá tambe ku ku entre nan produs produs gana di produsí Ku nan kuminda ku nan ta kome. Esei esei tin un tin un idea tokante esei. I pues e ta bai pa alimentashon netamente ku nos ta papia di Caricom ku tambe ta bisa ku e alimentashon ta i ku si nos wak den kada pueblo ku kua kon kon e malesanan ta ku Sí, pero bo ta mira tambe e hendenan ku ta biba mas aden ku ta kome karni kabritu, karni salá. Kari sala salon Mester lo na tin Rincon, na Rincon, Antriol pariba, Tera Cora. En la mester lo tin un. Presion alto ta ta con ta ta. Mester tin presion alto. Presion alto ta ta e constante, e na dole cabes muri. Entonces soort di cosnan ta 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 te na te hende ta conta di nan cu si hende ta biba te cu 50, 60 aña. Ah, si yo mi papia di mi bisa wela ku ta ka muri ku 60 aña, mi mama ta papia di un hende masha bieu, mi 60 aña ta awor ki ta hende yong. Sí. Pero e tempo ta ta hende bieu. Dus, bo ta haña ku tin sierto investigashonnan relashoná ku e sènan ku ta bini liber pa pa hasi investigashon. Lo ta bon pa investigashon riba e tereno di alimentashon, riba e tereno di e malesanan króniko, Diabetes, presion haltu, ku e trauma tambe ku nos ta biba biba bou di dje i kon e ta parti den nos komunidat. Si na tin hopi hende ta biba di e malesanan króniko aki. Sí. I tin un malesa tambe ku ta strès, no? Sí, strès. Ami mi ta haña masha Opvallend, frappant, mi sa kon, kon mi sa koe, mi sa kon bisa oke. Remarkabel. Remarkabel, mi ta masha remarkabel ku ta hende yong, ta papia di hende entre binti pa trinta aña ku preshon haltu. Sí. Anto koe no ta, no ta, e no ta gezond, e no ta saludabel. Si bo tin 45 aña bo ta traha un trabou pisá, bo ta kome ongezond, bo tin preshon haltu, mi ta bisa ok. Pero si ta kome trankil na ora, pun por tin preshon haltu. Hende ta haya yu ku 22 aña haya preshon, straño. Sí. Hey Steven, nos tin un video a base di preguntanan ku nos ta hasi, a base di e puntonan ku bo ta trese dilanti, ken nos ta? I di unda di unda nos a bini? Kon nos ta sinti nos mes den e komunidat aktual? E video aki ta basá riba entrevistanan ku personanan di Kòrsou. Pero e ta aplicabel pa nos na Boneiru tambe. Laga nos wak e video ei. Op een of andere manier ben je toch niet op tijd en je moet jezelf altijd uitleggen. Dat mensen zeggen, nou waar kom je vandaan en hoe is het in Suriname, terwijl wij niet van Suriname zijn. Je hebt het gevoel van, oeh, dit, misschien komt dit niet goed. Dus ja, dat is wel heel veel herkenning die je dan hoort. Maar je weet toch in je hart dat het toch goed komt aan het einde. Enthousiaste reacties, herkenning en waardering bij het publiek dat kijkt naar Un Dia Nobo, een nieuwe dag. Het is een theaterproductie over verwarring, over zwart en wit, over verbinding. Een productie over slavernij vanuit wit perspectief en vanuit zwart perspectief. Deze keer niet met een link naar Amsterdam, Rotterdam of Utrecht, maar vanuit Leeuwarden, vertelt actrice Julie Miguel, die roots heeft op Curaçao. Dit stuk gaat over de relatie tussen Friesland Curaçao. Een voorbeeldverhaal om de black and white ongemakkelijkheden, historie in 2023, maar ook in 1763 eigenlijk te laten zien met muziek, dans en verhaalvertelling. Ja, maar het is 5 voor 1500 uur, hè? 5 voor. Tijd is tijd. Ja, nou, En ze doet het met de Friese actrice Hiske Oosterwijk. Jou my dyn hân, jou my dyn hert, asto it doarst mei my. Ik vind het echt een eer dat ik met zo'n prachtige groep mensen die mij inspireren en die me ook dingen, nieuwe dingen leren over dit verleden, dat ik dat verhaal mag vertellen en dat ik zeg maar de rol mag vertolken van, ik noem het maar even, de blinde vlek in de maatschappij. Petrus Stuyvesant. Die fucking Fries, geboren in Peperga. Die Saki Webo is in 1643 naar Curaçao gekomen. Heeft de eerste tot slaaf gemaakte vanuit West-Afrika. Naar Curaçao gebracht. Ik wist niet dat Peter Stuyvesant de kapitein op Curaçao, de eerste tot slaaf gemaakte, had, mee had genomen. Dus dat is voor mij al een nieuw dingetje. Dat, en dan rij ik, zoals ik hier naartoe kom, rij ik in één keer over een Peter Stuyvesant weg, een Leeuwarden binnen en denk oh ja, ja, dat is hij. Ja, Peter Stuyvesant. Hè? Velen kennen hem van de Peter Stuyvesant school. Dus belachelijk dat we een school naar hem vernoemd hebben. Gelukkig is dat niet meer zo. Ja, in het begin is hij natuurlijk, wordt hij gezien als een held. Maar ik moet wel zeggen dat mijn maag een beetje omdraait. Van wat hij heeft gedaan in de geschiedenis. Ja, die heeft dus de eerste slaafgemaakte vanuit West-Afrika naar Curaçao gehaald. Ja joh. En dat, ja, dat noemt zich dan held, hè. Het zijn gewoon criminelen. Wij zijn hier om te beveiligen, hè? Dit object te beveiligen. Hij Om was ermee een- te praten. Hij was een page. Nog zo'n verhaal in de voorstelling. Het gaat over een zwart jongetje, een bediende, die staat op een bijzonder kunstwerk. Julie en Hiske spelen de beveiligers. Wij beveiligen een kunstobject. En dat kunstobject, dat is eigenlijk geïnspireerd door een commissie hier uit Leeuwarden, die zo'n koloniaal schilderij op het Stadhoudershof, daar is dat koloniaal schilderij. En daar staat de eerste slaafgemaakte op. En die heeft daadwerkelijk hier, terwijl wij hier staan in het Prinsessenhof, als eerste gewerkt. En waar kwam die vandaan? Curaçao, Johan Sideron. Dus vandaar dat wij hem als voorbeeld hebben genoemd in dit verhaal. Ik wist ook niet dat hier op het Prinsessenhof, dat inderdaad die dame, Maria Louise van Hessel-Kassel, hier heeft gewoond en inderdaad slaven om zich heen had en die voor haar werkten. Want het is dus allemaal pracht en praal hier in het paleis. Maar ondertussen werden de zwarte mensen gewoon borsten afgehakt, gemarteld. En dat deel van de geschiedenis vind je te weinig in de schoolboeken op school. Het is goed om te weten van elkaar. En dat is ook iets wat ik zo fijn vind aan dit stuk. En wat ik ook hoop dat er dan loskomt, is dat we veel meer het gesprek met elkaar aangaan. Want het object komt tot leven. En dan springen we dus naar 1763 op landhuis Knippa. Waar we op de plantage, waar ik als een tot slaaf gemaakte mijn meesteres aan het dienen ben. En dan laten we zien hoe onze voorouders gestreden hebben om van deze onmenselijke behandeling tot een bepaalde vrijheid te komen. Want helemaal vrij zijn we nog niet van dit koloniaal systeem. Bevrijd mij! Stop! Bevrijd mij! Een stukje bewustwording. We mogen allemaal fouten maken en we gaan vast nog veel vaker de verkeerde vragen stellen. Want we zijn en blijven mensen. Maar als ze maar open blijven staan om naar elkaar te luisteren. Ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. Het publiek kon het wel waarderen. Er is een punt dat ze elkaar tegenkomen. Ik vond het mooi, zeer interessant. Dit zijn wel dingen die je af en toe wat wegstopt, maar toch komt het weer boven. Ik kan zijn wie ik ben, ik laat zien wie ik ben. Maar beide zijn strijden die ruimte hebben en die moeten we erkennen. Prachtig stuk, dus ik heb echt van genoten. Aanvaren en zo ver, om verder te groeien. Wat was Steven, een presentatie, laten we zeggen, een arte de een presentatie, een comedia, riba un plenchi, sin di mester un theater, de un edificio, de un schouwburg. Gewoon riba kaya, bu, riba un plenchi, laten we zeggen, por ejemplo, na Parque Wilhelmina, bu por mustra riba e plakkaat di Johan van Walbeek. Ku tambe bin Boneiru, ku tambe es un promé ku a trese katibu Boneiru. I asina mi ta kere ku plenchi Wilhelmina ta bai, ta un monumento ku tur hende por mira, hey, e plakkaat aki, e plaatje aki, ta mustra nos historia con la Quinza. Sí, no por usa tu na no de blanco nai, por muis laga sa tambe con nan ta aki nan nan con nan ta. Sei tambe un parte de de bewust de llama ser conscientizar quem não está, de una não está. E coita bem back riba em Peter Stuyvesant, no? Danki na Jaco Rincon, ma bio New York. Pero ok, pero botalla ku, por ejemplo, Parque Wilhelmina, mister keda llama Parque Wilhelmina, y e plaatje di Walbeek, mister keda einan pa nos, tin. pa nos rekordá. Bo bisa nan esaki ta hende nan ka bin esaki nan a Korekto. Esaki ta hende nan ka hasi tal tal ko. Esaki ta hende nan esaki ta hende nan a trese mi tatara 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 welo for Bonaire despues tin bai dje Jamaica laga su kasá keda tra ku dos yu muhé. Siempre Anto se. no mi ta mira di ku di rekonei pero. Pero ta nada pero mi ta kere ku esei ta yuda pa konsientisá nos pa keda den kontakto Manera e juffrouw ta trece dilanti es e juffrouw di Friesland ta bisa nos mester keda den contact. Nos tur ta haci fout y nos ta keda haci fout of eror pero nos mester keda. Pero bo mester wak cu e cu e parke of e plenchi Wilhelmina ta mustra tambe riba e parti di nos nos reina, nos famia Oranje cu tambe ta meti den den esclavitud. Pues, Nan a gana bon sèn kuné. Nan a gana bon sèn, pero esei no se por tira na nan. No, no tira na kara, pero kara bia. Pero nos mester tin otro tipo di argumento pa liberá nos mes. Sí, pa nos sali for den e kukun ei rato. Juist. Steven, nos a Yega na final di nos programa y mi ker yama bo danki y nos ta yama tur e personanan cu ta wak nos programa tambe danki y sigui nos y manera nos ta bisa pensa riba sclavitud, pensa di unda bo ta bini, pensa ken bo ta, pensa di cua bario bo ta, di cua famia bo ta y tambe Si bo ke hasi investigashon tokante bo famia, mihó bo tuma kontakto ku nos pasobra nos sa presis kon bo mester hasié. No bai buska den wi waswi kere ku bo ta e nòmber di bo tata, despues bo ta e nòmber di su yunan, pero bo tin ku buska otro fuentenan tambe na bevolking, ken ki dia el a nase, ken seka ku a partera i ken ku ken a bai ope i kon nan a firma, si nan a firma manera ku nan por skibi òf nan a firma ku un krus i ken tabata gezaghebber i bo ta haña un i e testigunan tambe nan ta bisa tende e testigu tabata Arthur Sealy su profesion tabata marinero, ken cu ken esun tambe ta veldwachter, nan no tabata por a resa skibi pero nan a marca un cruz. Pues si bo ke sa ken bo ta di famia di Stamboom, tuma contacto cu nos libremente y nos ta guia bo con bo tin cu hacié, pasobra bo ta hopi cos bo tin cu haci, cu bo ta tin tereno, kico bira di tereno, cua notarios bo bai seca dje. Pasá solamente ku mi fam ta Santiago i mi mama yama Elisa, no ta esun mas mihó. Pasa un dushe tardi, pasa un dushe nochi i te otro siman ku Dios ke. Te otro siman ku Dios ke.